Hanner par fyny yn sgwrsio am beirniadu y cwpan Tom yn Sprightly, ond nôl yn 'i nawr at Pencampwriaeth Gyfrwy, ac yn y gystadleuaeth yma, a'r Pencampwriaeth yma, mae modd gwahodd wrth gwrs rheini sydd wedi bod yn ennill yn y cylch ceffylau hefyd Gyfrwy, yn ogystal â'r rhai welon ni ddydd Llun fan hyn. Oes, na ni. Ac yn beirniadu, mae Vicky Stevens a 20 mlynedd o amrywiaeth o swyddogaethau o fewn y byd cyfyle. Ie, mae'n eitha diddorol achos mae wedi cael ei ffigo ar tîmoedd eventing Pryden, a mae hefyd yn magu cyffyle New Forest ar y Forest, felly mae yna dipyn o ystod o ran y mathau o cyffyle mae wedi cadw. Hi hefyd nath ennill yr Olympia cynta erioed ar gobyn Cymreig, felly mae yna ystod enfawr o gyffyle mae hi wedi ymwneud gyda nhw. Ti'n beth, o'n i'n gwybod bod ti'n mynd i ofyn hwnna, a sa'n cofio nawr yn iawn, ond falle cyn diwedd ddeithi eto. Llyd mae hi, Vicky Stevens. Ac fel arfer gyda'r marchogaeth, mae'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn cael ei feirniadu yn dweud. Ydy mae fe, gan amla mae yna ddau feirniad, a weithiau mae yna farciau, a weithiau mae y ddau jyst yn trafod be maen nhw eisiau, dibynnu ar y math o y dosbarth, a dyma ni nawr un sydd wedi cael ei farcio, sef Pencampwr yr adran Merlod Hela lawr yn y gwaelod, felly mae dyn ni Chloe Owen fan hyn a King Rover, poni bach sydd wedi cael y Pencampwriaeth yma am yr ail flwyddyn yn olynol, wedi ennill 3 gwaith yn olynol lawr yn y cylch, felly mi'n siŵr fydd Chloe'n mynd amdani nawr i geisio i gael. Mae'n creu llun amrywiol iawn ar brynhawn ddydd Iau pan mae dych chi y gwahanol feistrolaeth o fewn y cylchod, mae dych chi mewn llaw, mae dych chi'r Gyfrwy, a nes ymlaen byddwn ni hefyd yn croesawu y gyrru nôl hefyd yn byddwn ni. Bydden, ac mae'n braf i'r gynulleidfa cael gweld yr hyn ac pob un sydd wedi bod yn fuddigol ac yn Pencampwr yn ei adrannau. Ac da ni'n gweld bod yna dipyn o bobl o amgylch y cylch yn gwylio'r Pencampwriaethau yma. Lle mae'n mynd amdani. Ydy. Oedd Vicky Stevens yn dweud bod hi moyn rhywbeth sy'n mynd yn addas ar gyfer y teip, a fi'n credu fan hyn, ni wedi gweld Chloe yn carlamu ddwywaith fyna, a fi'n credu meddwl am ti Merlin sydd ar gyfer hela ac yn neidio, mae angen bod nhw'n gallu carlamu, rhywun peth o'n i'n gweld y cyffyle hela yn y cylch bore dydd Llun, felly fi'n credu mae Chloe wedi meddwl am ti beth sy'n addas ar gyfer ei theipi, a wedi mynd amdani o'r rhan tegwch. Lle mae wedi ymarfer y patrwm mewn ffordd yn dwi Bydden ni'n meddwl. Lle King Rover oedd fyny. A nawr King arall, King Triton, ringside King Triton tro hyn, Pencampwr yr adran B o dan Gyfrwy. Alex Williams yn y cyfrwy, wrth gwrs ei chwaer Kate nath ennill ar hwn, ond mae Kate wedi cael sioe anhygoel, a nath hi hefyd ennill ar yr adran C, felly fi'n credu bod ni'n gweld Kate wedi llinellu fyny gyda Donistic Turpin, nath hi ennill bore dydd Llun gyda, a mae Alex wedi cael y job o orfodreido Kingside King Triton sydd wedi magu gan nhw fel teulu hefyd, felly tipyn o gamp. Ac unwaith eto yn broblem braf i gael. Ond yw e. A fel ych chi'n gweld, mae yna gymaint o dorf wedi ymgynnull o gwmpas y prif gylch. A'r timlad me o'r sioe yn dod i ben, mae'r hireth yn dechrau cydio'n barod, a mae pawb eisiau dal gafel ar yr eiliadau just ar yr eiliadau ola. Ac i'ch atgoffa chi hefyd, wrth gwrs, mi fydd y goreuon o'r gwahanol ddosbarthiadau yma'r Pencampwriaethau yn mynd ben yn erbyn ei gilydd yn nes ymlaen i fynd am geffyl gorau'r sioe ac yn croesawu Martin Clunes i feirniadu. Ie. Fe hunan wedi bod, fi'n credu, yn magu cyffyle trwm, ie? Sa'n siŵr os ydyn wedi bod yn magu nhw, ond wedi ymwneud gyda nhw. Mae fe'n cadw nhw, fi'n credu bod yn marchogaeth un.
Felly bydd e'n diddorol i weld os mae'n ceffyl trwm falle fydd yn denu i lygadau heddi. Nôl yn ni nawr i'r rhan ddeheuol y prif gylch. A'r Pencampwriaeth tan Gyfrwy sydd yn cael y sylw nawr. Rwy'n credu bod ni yn rhy bell, David a Beth, o benderfyniad. Dwi'n meddwl bydd yna un yn eitha sydyn. Mae'r steward ar fi'n diosgu het. Ac mae o'n mynd i Ela Einon. Ela Einon, wrth gwrs, o ardal y Fenni. Yn marchogaeth stretchol roulette fan hyn. Ceffyl bach mae wedi cael tipyn o lwyddiant arno. Mae wedi methu mynd i Royal International wythnos hyn achos cysylltiad gyda'r beirniad. A felly wedi penderfynu dod yma yn lleni a wedi mynd yn syth i'r top chwarae teg i Ela. Ela yn dim ond yn 15 oed a wedi wneud jobyn a hanner o'i sioe oedd hi'n edrych yn hollol broffesiynol fyna. A hwnna'n dipyn o beth i fod mor ifanc yna ac ennill Pencampwriaeth yn y prif gylch. Mae Ela yn broffesiynol tu hwnt i'w hoedran chwarae teg iddi. Di mae wedi bod yn cystadlu ers oedd hi'n plentyn fach. Felly stretchold roulette. Ie. Ie, stretchol roulette. A Ela. Ela wedi ennill, dipyn wedi ennill yn Royal International llynedd a wedi cael y gil Pencampwriaeth fyny a wedi cympwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yma to a wedyn ringside King Triton wedyn fyna gyda Alex Williams wedi cael y gil wobr. Mae siŵr bod Kate ei chwaer yn meddwl pam nasen ni wedi dewis hwnna nawr. Ond i heiliad hi yw hi. Ac am eiliad i'w gofio. Fi'n siŵr bod mam a dad Eirig a Rebecca mewn dagres yn ei meddwl, rhywle, na bod o ddau, ti'n meddwl, Eirig? Os ni'n meddwl, Eirig yn cocsio bod o'n dyn caled, ond o, soft yw e. Soft yw e. Soft yw Eirig. Soft centre. Ie. Ferrero Rocher fach. Ferrero Rocher. Wel, dyma ni'r beirniad Vicky Stevens yn gwybrwyo Ela Einon. Ac efo'r prif Pencampwriaeth y Ceffylau tan Gyfrwy yn y sioe. A 15 god o'ch chi'n gweud yw i hoedran. Ie. Ac yn gweud cyfrolau am i phroffesiynoldeb. A'r profiad sydd ti cefn, mae rhaid i chi fod yn berson hynod o brofiadol i gael dal y nerfau yna mewn, ti'n modd, moment ac eiliad mor urddasol. Mae'n mor cool. Mae'n mor cool. Mae mam Rebecca yn nerfus tu hwnt a mae Ela yn cool customer. Ela ar ben i digon fyny. Rolo fi cael ei mwyn galw eto. Mae'n ffefryn. Mae fe'n ffefryn. Stretchol roulette. Ond rolo mae Ela'n ei alw fe. Ac mewn ychydig o eiliadau fyddwn ni'n cael y cyfle i weld Ela yn dangos i doniau ac yn dangos pam. Mae'n nhw sydd yn mynd â hi. Stretchold roulette yn ennill Pencampwriaeth tan Gyfrwy. Sa'n credu mai dyma'r tro ola i ni weld Ela yn y cylchyn yn neud y Pencampwriaeth yma. Fydden ni'n gweud, os yw hi'n penderfynu bod hi'n mynd i wneud cyffylau fel bywoliaeth, mae yna bywoliaeth disglair o'i blaen i Ela Einon. Ie, fi'n credu mae hwnna'n enw i chi gofio felly. Geirig Einon. Yn hynod o falch. A dyma ni Vicky Stevens yn beirniadu ac yn rhoi cadarnhad. Mae Ela Einon y stretchol roulette sydd yn fuddigol ym Pencampwriaeth y tan Gyfrwy. Felly wrth gwrs byddwn ni'n croesawu Ela nôl yn y man ac yn mynd am y wobr fawr. Ceffyl y sioe, ceffyl gorau'r sioe ar gyfer 2025. Mae yna adeiladwaith yn dos wastod ar y prynhawn dydd Iau pan ych chi'n mynd trwy'r Pencampwriaethau yma tuag at y brig. A mae hwnna'n ychwanegu at y profiad o eistedd yn yr eisteddle. Bach mwy o'r cyffro i gael weld pwy fydd yn mynd ar brif wobr. Ela ar dan am roi sioe o flaen y gynulleidfa.
Mi ath o'n yn hyfryd yn do beth. Do. Sioe perffaith bron a fod. Maen nhw'n bar hyfryd gyda'i gilydd. Maen nhw, chi'n gallu, fi'n credu wrth watcho Ella a Rolo, maen nhw'n ffrindiau mawr. Fi'n credu mae yna berthynas gwych rhwng y ddau. Does dim arlliw yn erfen, agos? Na, mae'n hollol cŵl. So congratulations to our Pencampwriaeth champion. And this is also Ridden champion taking our Pencampwriaeth section. This is Orange Islands. Stretch hold roulette. Eiliad uwthrysori I Ella Einon yn 15 oed ac yn marchogaeth stretch-hold roulette. Llongyfarchiad y mowr iawn iddyn nhw fel teulu yn hynod o falch. Eiliad uwthrysori yn sicr ac yn ennill y Pencampwriaeth Gyfrwy yma yn y sioe fawr eleni. Mr. Stevens, I hope you enjoyed your judging here today. I hope you enjoyed the show. I hope you enjoyed judging our Supreme Ridden. Great fun. And your choice of champion? Yeah, I'm very pleased. It went extremely well. Both the champion and reserve went very well, and that was my deciding factor, you might say. Excellent. I'm sure David will do very well in the Supreme as well. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Mi wyt ti yn brif bencampwr y sioe frenhinol. A gyda fi fan hyn, mae dy dad, Eirig. Sut wyt ti, Eirig? Oh, over the moon. Very iawn. Bles iawn. Mae'n i'n meddwl bod hwnna I ddod, anyway. O'n I ddim yn siŵr os o dagre mynd I fod heddi. Fi wedi gweld ti'n dagre o blaen. Oedden nhw gyd mewn, o'n nhw gyd yn gorfod wneud sioe ar y galop i'r beirniad. A fel ti'n wedi, o ti'n mynd disgwyl e? Na, o'n i'n mynd disgwyl eddi ar rai fi weid. Na fe, over the moon. Ella, how does it feel being up there, being Supreme Ridden Champion of the Royal Welsh? Oh my goodness, I'm actually speechless. I've been in there, I think about 6 times now, and I've never managed to do this, and this is one of my biggest achievements, I think. I think at 15 years old, this being one of your biggest achievements is quite a big achievement in itself, to be honest. Definitely. Yeah. So who do the thanks go to? Who does all the work at home? Is it you, Mum, Dad, or is it a big team effort? All a big team effort. Mum gets them turned out perfectly. Dad helps us all through the summer and everything, and then I'm just put on top of the show, to be honest, and then told to look pretty, to be honest, but yeah. Well, you're doing a fine job. Is your little brother Harry here as well? Yeah, he is. He always brings the jokes. There he is. He's down the corner there, bless him. So we'll hopefully see Harry in a few years now coming and doing the same thing. Yeah, definitely, hopefully. Harry, are we proud of Ella? Yeah. Did she do good? Yeah. Oh, good. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations and enjoy every second. Thank you very much.